i na ka liang yong ka JNC Western Zone, ne ka sngi da kwah biang i u pynsñiaw cha u paidbah neibynta yong kani ka toll plaza kawa em ha Ialong. Tæ kamtæ na ka liang ka seiñ kam u pynkynmaw ha ka 14 tarik bnai January da lai hiar i u likhang neibynta u him khajna na ki ML11 kamjooh ya ka ML04. Tæ ha katu ka sngi 14 tarik bnai January da man ko kawa lai bait, ym em de u chim khajna. Wei da man i la iwa da hadooh katkam u man katæ ym em de u him khajna ki. Tæ hadien itu ka 21 tarik u bnai January, tæ ka seiñ da hiar biang ko cha ka toll plaza neibynta u bud dien biang. Tæ kamtæ ha katu ka por da ong ya u paidbah cha kani ka thaiñ wa ym hoi de lada him ki, ym hoi de u e ki. Tangwa ka seiñ da chong ko ha katu ka por la waroh chi sngi da chem wa toh da lai bait bait mut katkam u man. Tæ da jubab leh ya katu ka rule wa pynmih ki ha ka 20 tarik wa pynmih da ka toll plaza, da jubab leh ya ka rule neibynta ka seiñ da ong ko kamno u pynmih ya ka rule hawa tang ya ki um ye ki u chna rule. Neibhah u surok katkam u man katæ ym em man u wa miat lane ym em man u wa bha wat u dep chna leh. Lada kyrwoh i cha kiwi nang ki state lane ki district, khamtam chitai cha Guwahati, lada pait u surok man u wa jrong bha, da man u leh u surok wa miat u bha, tangwa ki toll gate da em duk ha Sonapur wei ha Mandapur donhi. Tæ kamtæ na ka liang yong i cheini lada pait i u surok tang chi pawa leh ym yahap u surok wa em chitai cha kiwi nang ki district lane cha kiwi nang ki state. Na ka liang yong ka seiñ kwah i u khana cha u paidbah wa hadien neitu kini ki tre yong kani ki toll gate da phone ki barabor cha i ki nongyalam yong ka seiñ neibynta u kwah ki u yachem, neibynta u kwah ki u yachem u yaklam. I da sñiawthooh i kani waroh man ko neibynta u kwah ki u pynbeit lane u pynngop ya i kam ki nongyalam yong ka seiñ. Tæ kamtæ ha katu ka por, man la ka por da phone ki i u kwah ki, da ong ki leh u wan yachem i cha office yong phi namo, ong da phi hei wan i thaw u yachem i. Tæ i na ka liang yong ka seiñ i da kyrngah i wa ym ye i yachem, wa ym sñiaw em jingmut i de u yachem leh. Neibhah katkam u man ka jingkwah yong u paidbah, ka jingkwah yong ka seiñ da man ko u lai bait. Kani toh ka jingkwah yong i na ka liang ka seiñ, na ka liang paidbah. Si wan de u yachem wa ki. Neitæ daw i da sñiawthooh i lada yachem i ki em ka yi re ka yi ka challan debt ka yong ki. Neibynta u pynbeit u pynngop ya i kam ki nongyalam yong ka seiñ. Tæ kyrpad o ya kiwi ki kynhun lane ki bru chimet leh, nga u ong o ya phi leh da wan ki u pynbeit lane u pynngop ha kani ka sur ko u mut ki u pynngop u pynbeit ya i. Tæ kyrpad o sñiawbha u yeiñ skhem, sñiawbha u yeiñ ha ka nongrim wa i da yeiñ chwa i ya u man ko ka u lai bait. Lada kini ki tre yong kani ka toll gate, lada ki leh ki dei bor leini chakhmat, lada ki leh ki dei bor i leh daw pynyoo bor i. Wei kyrpad u paidbah leh, lada ki leh bor ki i daw pynlum paidbah i. Ymtoh de tang da ki dkhot yong ka seiñ ka yong i. Daw pynlum i da u paidbah lada ki leh bor ki leini chakhmat. Tæ kani toh ka khubor wa jubab i ya kitai ki tre toll gate. Neibhah ha phone im lai chem i ki, ha phone leh ym neh swe u yaklam. Boonsien ngam ju receive phone de o ya kini ki tre toll gate. Tæ kamtæ nga jubab ha kani ka khubor, nga ong o ya phi ki tre toll gate leh, lada phi leini chakhmat da pyrchang phi u leh bor, i leh daw leh bor i. Wei wa da pynlum i u paidbah neibhah kani ka kam ka yap ka im yong u paidbah ka yong i cha kani ka thaiñ.